ክብራንና ክብራን ኢትዮጵያውያን ጥሪ የተደረገላችሁ እንግዶች የሃይማኖት አባቶች አገር ወዳድ ኢትዮጵያውያን ይህን ለወገኖቻችን ገቢ ለማሰባሰብ የተዘጋጀውን ፕሮግራም ለመታደም ስለመጣችሁ ከልብ አመሰግናለሁ ባዘጋጁና በራሴ ስም Once more, good evening ladies and gentlemen, distinguished guests, religious members of our community and the community at large. We'd like to thank you on behalf of the host, Mr. Achamira, for being able to make it tonight out of your busy schedule. It means a lot to us and we'll proceed beginning. ከዚህ በመቀጠል ወደ ፕሮግራማችን ከመግባታችን በፊት በወጋችንና በልማዳችን መሰረት የሃይማኖት አባቶች የሃይማኖት መሪዎች ወደ መድረክ በመምጣት ፕሮግራሙን ባርከው ይከፍቱልናል። አባቶችን ወደ መድረክ ስጋብዝ ተነስታችሁ ከመቀመጫችሁ እንድትክብር እንድትሰጡልን ጠይቃለሁ። Just going to sing for the religious family to come forward, and I'd like everyone to stand up if possible so that we can make acknowledgements of the landowners of this land tonight. Please proceed by standing up, guys. Thank you very much. ወደ መድረክ መጋብዛቸው መላከ መንክራት ቆሞስ አባ ገሪማ የገብርኤል ቤተክርስቲያን አስተዳዳሪ ወይ መድኃኔዓለም ቤተክርስቲያን አስተዳዳሪ ቅርታ መላከ ምረት ቀሲስ ዜናዊ የቅዱስ ገብርኤል ቤተክርስቲያን አስተዳዳሪ መላከ ታቦር ቀሲስ አስማረ እንዲሁ የገብርኤል አገልጋይ ናቸው። እንዲሁም ከወንጌል ዓለም ቤተክርስቲያን ፓስተር ገረመው በንቲ ወደ መድረክ እንዲመጡ ፈልጋለሁ። በተጨማሪም ከዚሁ ቤተክርስቲያን ፓስተር ተስፋዬን ወደ መድረክ ጋብዛለሁ። እነዚህ አባቶች እንደየእምነታቸው እንደ እምነታችን በየተራ ቡራኬና ጸሎት ያደርጉልናል። ፕሮግራሙን አብረን እንከታተል። ዘበር ይስጥልኝ። Right, just before we start the religious ceremony, I'd just like to make an acknowledgement about acknowledging the traditional owners of the land on which we work and live on here in Australia. We pay our respect to the elders of the past, present and emerging, and extend our respect to all the Aboriginal and Torres Strait Islanders are respected. We are delighted that you have taken this day to be part of a charitable and most of all noble event out of your busy schedule. Thank you very much for making it tonight. በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። በቅድስት ሥላሴ ዘአምልኮት ማኅፀነ ክህደት በሰይጣን በቅድመ ዛቲ የቅድስት ቤተክርስቲያን በኢየሱስ ማርያም ጸሎት እግዚአብሔር ሆይ እናመሰግናለን፣ እናከብራለን፣ ቅዱስ ስምህን እንጠራለን። ይህችን ሰዓትና ይህችን ዕለት ፈቅደህልን ሁላችን በአንድነት ተሰብስበን ስምህን እንድንጠራ ስላበቃን እናመሰግናለን። ሁላችንም ጤና ስለሰጠህን በረከት ስላከበርከን ስምህ ታላቅ ነውና አንተ ሁላችን ተስፋ ስለሆንክ እናመሰግናለን። ጌታ ሆይ ይህንንም ያዘጋጁ ልጆችህን በሰማይና በምድር በረከት ባርክልን። አንተ የበረከት አምላክ ነህና ለሀገራችን ለኢትዮጵያ ኃይል ሁናት፣ ጽናት ሁናት። በአሁኑ ሰዓት በየበረሃ የወደቁትን ሁሉ ወገኖቻችን በቸርነትህ በይቅርታ ጠብቅልን። የሞቱን ነፍሳቸውን ማር፣ ያዘኑትን እንባቸውን አብስልን። የሰላም አምላክ ሆይ ሰላም ጉዳዮችን ሁሉ ጠብቅልን። ለክፉዎች ልቦና ሰጥተህ ሀገራችን በእርስ በርስ መፋሰስ ጠብቀን ምሽታችን የተባረከ አድርገን አንተ ያለበት ጉባኤ ይሁን። አንተ ክበርበት፣ አንተ ብቻ ንገስበት። የሰውን ሳይሆን የአንተ ገናነትን ሁላችንም የተቀደሰውን ስምህን እንዲህ ብለን እንጠራለን። ሰማያት የምትኖር ስምህ ይቀደስ፣ መንግሥትህ ትምጣ፣ ፈቃድህ በሰማይ እንደሆነች እንዲሁ በምድር ትሁን። የዕለት እንጀራችንን ስጠን ዛሬ፣ በደላችንን ይቅር በለን እኛም የበደሉንን ይቅር እንደምንል። አቤቱ ወደ ፈተና አታግባን ከክፉ ሁሉ አድነን እንጂ መንግሥት ያንተ ናትና፣ ኃይል፣ ክብር፣ ምስጋና ለዘላለሙ አሜን። እመቤታችን ቅድስት ድንግል ማርያም ሆይ በመልአኩ በቅዱስ ገብርኤል ሰላምታ ሰላም እንልሻለን። በሐሳብሽ ድንግል ነሽ፣ በሥጋሽም ድንግል ነሽ። የአሸናፊ እግዚአብሔር እናት ሆይ ሰላምታ ላንቺ ይገባሻል። ከሴቶች ሁሉ ተለይተሽ አንቺ የተባረክሽ ነሽ። የማኅፀንሽ ፍሬ ኢየሱስ ክርስቶስ ቡሩክ ነው። ጸጋን የተሞላሽ ቅድስት ሆይ ደስ ይበልሽ፣ ልዑል እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነውና ከተወደደው ልጅሽ ከጌታችን ከመድኃኒታችን
ኢየሱስ ክርስቶስ ይቅርታንና ምሕረትን ለምኝልን ኃጢአታችንን ያስተሰርይልን ዘንድ ለዘላለሙ አሜን። ኦ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ሥራየ ኃጢአቴ ወኃጢአተ ኩሉ ሕዝብ እግዚአብሔር ይፍታ። እግዚአብሔር ይባርክ። ሁላችንም እንጸልያለን። እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። ይሄ ታላቅ ፕሮግራም እግዚአብሔር ያዘጋጀው ድሆችን ማሰብ፣ ስደተኞችን ማሰብ በእግዚአብሔር ዘንድ የተወደደ ትልቅ ተግባር ነው። ጌታ ኢየሱስ ወደ መንግሥት እንኳን ለመግባት የጠየቀው ጥያቄ ተርቤ አበልታችሁኛል፣ ተጠምቼ አጠጥታችሁኛል፣ ታርዤ አልብሳችሁኛል፣ ታስሬ ጠይቃችሁኛል፣ ታምሜ ጠይቃችሁኛል ብሎ እነዛን ብሩካን ብሎ የአባቱን መንግሥት ሲያወርስ ይህንን ተግባር ያልፈጸሙት ደግሞ ያንን መንግሥት እንዳይገቡ ከልክሏል። ዛሬ በዚህ የተገኛችሁ ወገኖች ይህንን ትልቅ የእግዚአብሔር ሥራ ለመስራት ይህንን የእግዚአብሔር ሐሳብ ለመፈጸም ስለቻላችሁ እግዚአብሔር ስለረዳችሁ ክብሩ ለእግዚአብሔር ይሁን። ይሄ ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን። ወገኖቼ ሁልጊዜ ልናደርገው ሁልጊዜ ከማንኛውም ተግባር ይልቅ እንዲህ አይነቱን ተግባር ላይ ልንሳተፍ ልናደርገው የሚገባ ትልቅ ሥርዓት ነውና እግዚአብሔር አብዝቶ ይባርካችሁ። እግዚአብሔር ሲናገር በስሜ የተጠሩ ሕዝቤ ሰውነታቸው አዋርደው ቢጸልዩ ፊቴንም ቢፈልጉ በሰማይ ሆኜ እሰማለሁ፣ ኃጢአታቸውን ይቅር እላለሁ፣ ምድራቸውን እፈውሳለሁ፣ አሁንም በዚህ ስፍራ የሚደረገው ጸሎት እሰማለሁ ብሎ በቃሉ ተናገረ። ሁላችንም እንጸልይ። ነገራችን ያለው እግዚአብሔር እጅ ነው። ምድራችን ያለች በእግዚአብሔር እጅ ነው። ፈራጅ እግዚአብሔር፣ ተመልካች እግዚአብሔር ለዛ ሕፃናት፣ ለእናት፣ ለአባቶች በመንገድ ለሚወጡ፣ ለተፈናቀሉ፣ ለተሰደዱ እርሱ እግዚአብሔር ከሰማይ ዘንበል ይበል። የነገር ሁሉ ጀማሪና ፈጻሚ እግዚአብሔር በምድራችን ላይ ዘንበል ይበል። እግዚአብሔር ሆይ እባክህ ያንን ምድር አንድ ጊዜ እንድትጎበኝ እንድታስብ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም እንጸልያለን። እዚህ የተዘጋጀው ይህ ፕሮግራም ለአንተ ክብር፣ ለወገኖቻችን መጽናናት እንዲሆን ያዘጋጁትን ሁሉ እንድትባርክ በገንዘባቸው ያሰቡ ሁሉ እግዚአብሔር ሆይ ታላቅ በረከት በላያቸው እንዲሆን በኢየሱስ ስም ጸለይ። ይህ ጉባኤ የተባረከ ይሁን። ይህ ፕሮግራም የተባረከ ይሁን። ሁሉ ለአንተ ክብር ይሁን በኢየሱስ ክርስቶስ ስም አሜን። ምህረቱ አያልቅምና ምህረቱ አያልቅምና ለዘላለም ቸር ነውና የማዳን ኃይሉን ላሳየን በክንዱ ለሚጎበኘን መልካም ሆነ መዓዛ በምስጋና አቅርቡለት፣ በእልልታም ስገዱለት። ምህረቱ አያልቅምና ለዘላለም ቸር ነውና የማዳን ኃይሉን ላሳየን በክንዱ ለሚጎበኘን መልካም ሆነ መዓዛ በምስጋና አቅርቡለት፣ በእልልታም ስገዱለት። ሕዝባችንን ጌታ ሆይ በዚህ ምድር የምንኖረውን አንተ እንዲትረዳን ጌታ ሆይ ልባችንን እንዲትፈውስ እንለምንሃለን። ልባችንን ፈውስ ጌታ ሆይ፣ ውስጣችንን ቀይር፣ ምህረት አድርግልን። እግዚአብሔር አምላክ ሆይ እኛ ከተለወጥን ምህረትህ ከበዛልን ጌታ ሆይ ሕዝባችንና ሀገራችንን እግዚአብሔር ሆይ ትምራለህና እናመሰግንሃለን። ስለሰጠህን ጊዜ ሁላችንንም ከልጆቻችን ጋር እግዚአብሔር አምላክ ሆይ እንደ እምነት መሪዎችም
አብረን ጌታዊ ይህንን ጊዜ እንድናሳልፍ ስለሰጠህን እናመሰግናለን። ሁሉን ለክብርህ አደረግነው በአብና በወልድ በመንፈስ ቅዱስ በአንድ አምላክ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም አሜን። እሺ ክብራን አባቶቻችንን በክብር ወደ ቦታቸው ሸኙልን። በመካከላችን ተገኝተው በጸሎት ስላስጀመሩን ስለባረኩን ሁሌም እድሜና ጤና ይስጥልን። ሁሌም የሚመርቅና የሚያስተምር አባት ከመካከላችን አይጥፋ፣ እግዚአብሔር ይስጥልን። እንግዲህ በቀጥታ ወደ ፕሮግራሙ እሄዳለሁ። አሁንም ከመቀመጫችሁ ላነሳችሁ ነው። አገራዊ ፕሮግራም ነው። ይሄን ከመጀመራችን በፊት ደግሞ የኢትዮጵያ ብሔራዊ መዝሙር እንዘምራለን። በጋራ ከመድረክ ይለቀቅልናል። አብረን በጋራ እንዘምራለን። በጣም አድርጌ አመሰግናለሁ። ወደ ቦታችሁ ተቀመጡ። እሺ እንግዲህ የዛሬው የገቢ ማሰባሰቢያ መድረክ እህታችን ከፊት የምታዩት እህታችን የምስራች አእምሮ ከዚህ በፊት አገሯንና ሕዝቧን ለመርዳት ካደረገችው ተደጋጋሚ አስተዋጽኦ በተጨማሪ አሁን በወቅቱ በአሸባሪው የቲፒኤልኤፍ ወራሪ መንግስት ወራሪ ጁንታ በሰሜኑ የሀገራችን ክፍል በወሎ በጎንደርና በአፋር በተከፈተው ጦርነት በዚህ ምክንያት ለተፈናቀሉ፣ ለታረዙ፣ ለታረቡ፣ ለተሰደዱ ወገኖቻችንን ለመርዳት እስከዛሬ ሳደርገው ከምኖረው ፕሮግራም በተጨማሪ ዛሬ የዚህን ፕሮግራም ሙሉ ወጪ በራሷ ገንዘብ አዘጋጅታ ፕሮግራሙን አዘጋጅታለች። ከዚህ ፕሮግራም የሚሰበሰበው ማንኛውም ገንዘብ ተመልሶ ለወገኖቻችን ይሄዳል። ስለዚህ ለዚህ ለታላቅ እህታችን እባካችሁ ምስጋና አቅርቡልኝ። እያንዳንዷን ወጪ ከኪሷ ሸፍና ይህን ታላቅ ፕሮግራም አዘጋጅታለች። እህታችን የምስራች ከዚህ በፊትም በኢትዮጵያ ላይ የሚኖሩ የተፈናቀሉና የተጎዱ ወገኖች የብርድ ልብስ፣ የምግብና የሌሎች ስጦታዎችን ስታደርግ ነበር። አሁን ደግሞ በገንዘብ ካደረገችው አስተዋጽኦ በተጨማሪ ኑና እስቲ በጋራ እራት እየበላን ስለ ሀገራችን ሁኔታ ተወያይተን የሚሰበሰበውን ገንዘብ ከዛ የሚገኘውን ገንዘብ ደግሞ ተጨማምሮ ተጠርቀምቀም ብሎ ለወገኖቻችን ልካለን የሚል ቅዱስ ሐሳብ ይዛ መጣ ይሄን ፕሮግራም አዘጋጅታለች። ምስጋናዬን በእናንተ ስምና በእኔም ስም አቀርባለሁ። አመሰግናለሁ። Alright, once more, thank you very much everyone for making it tonight. So we're just going to introduce the main host of tonight, which is Miss. So we're going to introduce this evening Mr. Rajamera, who is responsible for tonight's fundraising event to bring us all together. So the purpose of tonight and the objective of this fundraising will be to provide and support those who are severely displaced as a result of TPLF, which is the terrorist organization who is responsible for a lot of our people to be displaced. So she has taken upon herself to literally organize this event, and she has been out of pocket for this purpose. To be honest, she could have organized and sent the funds back home, but that's not just the point. The point is to bring us together tonight
and also education, both for the young, for those who are also, for some of us who have grown here as young children, it's an educational event. So the purpose for tonight is to support her as she accomplishes this mission to send the necessary food support for those who are affected, and especially Wello, Afar, Gondar region, Dese, which is the Amhara region specifically. Every penny provided for this event is appreciated by our community here and also in Ethiopia. We are ever so grateful for your support and aid in this crisis that has impacted the region significantly. Mrs. Yemisrach Amaro is the Director of Amni Residential Construction. This event was initiated and organized by Mrs. Yemisrach Amaro, who felt the need to do more after witnessing so much on the media platforms, and also from family that would inform of the current status in Ethiopia. As much as we all want to, it is a noble act to take such an event on her own to provide such a support. And I would like to welcome her to the stage so that she can provide a little bit more as to what her dream and her wish and her goals are. We're all gathered here this evening in order to bring this context to life and to also support her in the involvement that she's provided, not just tonight. This has been something that she's done a lot of the times in the past. She has sent a lot of funds and aids for those who have been impacted in Ethiopia. Can I please get you to just get together, and I would like to introduce Yemisrach Amaro in front. Yes. አሁን ከዚህ ፕሮግራም በመቀጠል የበዓል አዘጋጅ የምስራች አእምሮ የምታዘጋጀውን እንኳን ደህና መጣችሁ መልእክት እንድታቀርብ ጋብዛታለሁ። Luke 24 verse 36. The greeting that the Lord Jesus Christ used when he woke from the dead and appeared before the disciples. He stated, "Peace be with you." I welcome you all in the same greeting. May I begin by acknowledging the traditional custodians of the land on which we meet, and to pay my respect to the elders and past and present. I'm humbled and honored to stand here and welcome you to this fundraising event, and thank you all for coming. Ladies and gentlemen, our beautiful country is faced with many challenges, with so many more in crisis and without shelter, and the need is greater than ever. The purpose of this event is to raise funds to help those in need. With the money you all raise, you provide immediate assistance for your Ethiopian sisters and brothers who face this new risk. You provide a safe shelter, clean water, and immediate food relief. As a parent myself, upon hearing about the displaced mothers and children, including about more than 700 mothers who gave birth in the bush and under the tree, it called me to action, and pick up where I left the fundraising idea when I conducted in 2003 for Afar and Tigray region to help provide clean water. For the things that matter, there is often no easy or safe time to do them, but there is a right time when we need to make sure the broader community is united, thinking about the power of deadlines, and deadline is bringing focus. It conveys urgency, meanings and unity, and it becomes, and because of the urgency that the job gets done. When I look across the room, I see leaders, people who can make a difference. Please let us make a difference and help our people. And thank you so much for coming. በአማርኛ ደግሞ ስለመጣችሁ በጣም አድርጌ አመሰግናለሁ። ጥሪያችንን አክብራችሁ ስለመጣችሁ በጣም አድርጌ አመሰግናለሁ። ይህንን ከራሴ ትንሽ ያውጥቼ ረድቼ ማለት እችል ነበረ፣ ግን ያንን እኔ ለዚህ እንድማጠፋው ገንዘብ እናንተመልካች ብትጨምሩበት ሁላችን ጉዳይ ስለሆነ ሞር ገንዘብ ለዘመዶቻችን፣ ለእህቶቻችን፣ ለወንድሞቻችን በዛ ላይ ደግሞ እኛንም አንድነት ክሬት ሊያደርግ ይችላል እና ከአሁን በፊትም እንደዚህ
ካውንስል ላይ የነበራችሁ ሰዎች ካላችሁ ካውንስል ላይ ሴፍቲ ሜዲካል የነበረ ያ ደግሞ ክሊን ወተር ለአፋርና ለትግራይ ነበረ ገንዘቡ የተላከው እና አሁን ሴፍቲ የማደርገው ማለት እኔ በማር ጊዜ አባቴ ሁሌ የሚነግረኝ የነበረው ሁሌ ሰዎች እኛ በጣም ስንደሰት ሌሎች ላልተደሰቱ ሰዎች ስላሉ በድንኳን ነበርና በደንብ ነግራችሁ ነበርና ያው መቼም አይዲያውን ታገኙታለን። እና አባቴ በጣም አዛኝ ነበረ። ድግስ ኖሮ ቤት ውስጥ ከጨፈረ በቃ ትንሽ ከጨፈረ ዳስናፍ ነው የሚለው። ምክንያቱም ሌሎች የከፋቸው ሰዎች አሉ። ጦርነት አለ። ኢራቅ ውስጥ ጦርነት በነበረ ጊዜ እዛ ጦርነት ስላለ እኛ ክርስትና ደግሰን በቃ ከዚህ በላይ አይዘፈንም ይል ነበረ እና እኔ አሁን ደስታ ሲያጋጥመኝ ራሱ አልደሰትም። በጣም ያላየው መስዬ ዝም እላለሁ ቢኮዝ ያን እያየው ስላለው እና የእናቶችን አይደለ ዜናውን ሰምታችሁ ይሆናል። በጫካ ስር ወልዳ መቁረጫ የለም መቁረጫ ስለሌለ በድንጋይ ተቆረጠ። እንደ እናት እንዴት ያሳዝናል ይሄ። እና ብንረዳዳና ብንረዳ ታይም ያልፋል። ደግሞ እጅ ለእጅ የምንያያዝበት ታይም ይመጣ ይሆናል። እኛም እኮ እዛ ብንሆን ደሴም ቲንግ ሀፕን ያደርግ ነበረ እና እኛ የተሻለ ቦታ ስላለ እንረዳዳ። ኮሚኒቲው ትንሽ አይደለም፣ ብዙ ማድረግ እንችላለን እና እንረዳዳ። በጣም አድርጌ አመሰግናቸዋለሁ። ብዙዎቹ የረዱኝ ራሱን ብቻዬን አልሰራሁትም። ይህንን በጣም አመሰግናለሁ። በጣም አድካሚ ነበር ከስራዬ ብዛት የተነሳ ግን በጣም ብዙ እህቶች ወንድሞች በጣም ደስ በሚል ሁኔታ ምን እንስራ እያሉ ነው የመጡትና በጣም አመሰግናለሁ። ስለመጣችሁ አመሰግናለሁ። ወዳችኋለሁ። እኛም እንወድሻለን። በጣም እናመሰግናለን። ክብር ይስጥልን። በፕሮግራማችን መሰረት የእራት ፕሮግራም ነው የሚሆነው። ስለዚህ በተራ እየተነሳን ከአባቶች ጀምረን እንግዶችን አስቀድመን የተዘጋጀውን እራት በጋራ እንሳተፋለን። አመሰግናለሁ። ከምድር ተመርጣ ለኔ የተሰጠች ብዙ ሚስጥር ያላት ሀገር አለች። ሁሉም ነገር ችዬ እንድኖር ያስቻለኝ ፍቅርሽ ነው በምድር ሀገሬ ምን ያለኝ የሚያፍርብሽ ዘራ ሲል ነው ከፍቶ ቆርጦ ልጅሽ አባይ ሲሞላ ነው አቅፎ ታፈር ዓለም የጀመረው ቀድሞ ማፈር
ላይ ሄዶ ደሳት ተዋት ፈትኗት ያደዋን እናት ምንድሁንልሽ እናቴ ጉዳትሽ ሆነ ጉዳቴ ውለታሽ ብዙምዬ የማልጨርሰው ከፍዬ ላንቺ ካልሆነ ሕይወቴ ኢትዮጵያ እናቴ ለማን ሊሆን ነው ርስቴ ኢትዮጵያ እናቴ ይብቃ በቃ በይ እምዬ ይብቃ ገና በይ እናቴ ይብቃ በቃ በይ ወይ ገና ይብቃ ገና በይ ሀገሬ ይብቃ በቃ በይ እምዬ ይብቃ ገና በይ ሀገሬ ይብቃ በቃ በይ ወይ ገና ይብቃ ገና በይ ኢትዮጵያ ከምድር ተመርጣ ለኔ የተሰጠች እጹብ ድንቅ የሆነች ሀገር አለች ሁሉም ነገር ችዬ እንድኖር ያስቻለኝ ፍቅርሽ ነው በምድር ሀገሬ አንድ ያለኝ አንቺን ብዬ ስንቱን አለፍኩኔ አንቺን ብዬ አንቺ ብዬ እምዬ አንቺ ብዬ እምዬ አንቺ ብዬ እምዬ አንቺ ብዬ እምዬ ጽናት ስላለች ነው እስከ ዛሬ ተከብረሽ የኖርሽው ውድ አገሬ ቀና ብትይ ነው ጸሎት ህልሜ ደስታሽን ያሳየኝ ሰጥቶኝ እድሜ በድህነቷ በወሬ መታት ተዋት ፈትኗት የአፍሪካን እናት እንድትኖሪ ነው በጸጋ የተከፈለልሽ ዋጋ የሚሞት የሚሰዋልሽ ለባንዲራው ነው ለክብርሽ የምከተልሽ ስስቴ ኢትዮጵያ እናቴ በፍቅር ከልጅነቴ ኢትዮጵያ እናቴ ይብቃ በቃ በይ እምዬ ይብቃ ገና በይ እናቴ ይብቃ በቃ በይ ወይ ገና ይብቃ ገና በይ ኢትዮጵያ ይብቃ በቃ በይ ይብቃ ገና በይ ይብቃ በቃ በይ ይብቃ ገና በይ ሀገሬ ምድርሽ ክርስቶስ መች ያስተኛል ይብቃ ገና በይ ምን ጨምሬ ልክፈል ሕይወት ያንሶብኛል ሊያጠፉሽ ተነሱ የአድዋ ሟቾች ነጠል ነጠል ስል መስራቸው ምቹ ይብቃ በቃ በይ ሀገሬ ይብቃ በቃ በይ እናቴ ይብቃ ገና በይ ይብቃ በቃ በይ የኢትዮጵያ ይመርልሽ ሰብሎን አውድማው ጎተራው ይሁንልሽ ሁሉን በቸሩሉ ይደር ጋራሽንተረርሽ ወንዘ ወንዝሽ ሁሉ የኢትዮጵያ ይመርልሽ ሰብሎን አውድማው ጎተራው ይሁንልሽ ሁሉን በቸሩሉ ይደር ጋራሽንተረርሽ ወንዘ ወንዝሽ ሁሉ ትዝ አለኝ ጎበዝ ተደጋግፎ ዋላ ጎጆ ሲያቆም የእናት ቤት ሲሰራ ትዝ አለኝ አንተ ትብስኔ ሁሉም በየፊናው ከዋለበት ነው ካለበት ሲነቃ ትዝ
እንባዋን አፍስሳ የወላድ መካን ነኝ ብላ ስትጠራ ትዝ አለኝ ልጇ ሲደርስላት አለሁልሽ ሲላት ጎንበስ ቀና እያለ ብድሯን ሲከፍላት ጀንበር ካለች ሩጥ እናት ካለች አጊጥ በእናት አትበለጥ በአገርህ ተደሰት ያለ እናት የበሉት ያለ አጋር የጠጡት አይሆንም ሰውነት በአገርህ ተደሰት ማን እንደ እናት ማን እንደ አገር የት ይገኛል ምስሉና ማገር ማን እንደ እናት ማን እንደ አገር የት ይገኛል ምስሉና ማገር ሀገሬን አልረሳም ሀገሬ ወገኔን አልረሳም ወገኔ ክብሬና ስሜ ወጌ ማረጌ ነፃነት ድሌን እምነት ማተቤ ባድረው አልፈው ሲነኩሽ ባህርሽን ተሻግረው የጀግኖች አገር የአዳም እግር አሻራ ፈለገጊውን ያንቺ ስም ሲጠራ እንኳን ሰማይ ላይ ባንዲራሽን አይቶ ኢትዮጵያ ሲባል ማን ዝም ይላል ሰምቶ እንኳን ሰማይ ላይ ባንዲራሽን አይቶ ጠራ ማን ዝም ይላል ሰምቶ ጎጃም ያረሰውን ለጎንደር ካልሸጠ ጎንደር ያረሰውን ለጎጃም ካልሸጠ የሸዋ አባት ልጁን ለትግሬ ካልሰጠ የሐረር ነጋዴ ወለጋ ካልሸጠ ፍቅር ወዴት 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 ዘመም ዘመም አገርም አለች ወገን የኔ ህመም ክሩ እንዳይበጠስ መቋጠሪያው ደሙ አረንጓዴ ቢጫ ቀይ ነው ቀለሙ እኔን የራበኝ ፍቅር ነው እኔን የራበኝ ፍቅር እኔን የራበኝ ፍቅር ነው እኔን የራበኝ አው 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 እኔን የራበኝ ፍቅር እኔን የራበኝ ፍቅር ነው እኔን የራበኝ አው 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 ባርኮ ነው ኢትዮጵያን ጥንትም ሲፈጥራት ጥንትም ሲፈጥራት መረመሩ መሃ የሷ ሚስጥራት የሷ ሚስጥራት የተሰጣት ጸጋናሃ ክብርም ያንስበታል ክብርም ያንስበታል መለኮት ካልሆነ ናሃ ማን ይደርስባታል ማን ይደርስባታል እስኪ ከጫፍ እስከ ጫፍ ሁላችንም በልከፍከፍ ጎንደር የጃሌው ከተማ ይከፋል ፋሲል ሲታማ ጎጃም የፍቅር ፋኖስ የበላይ ሀገር ማርቆስ ትግራይ ዮሐንስ ቢሰዋ ይወሳል በአክሱም በሳባ ከወንዝ ሞሎ ቦርከና ይፈሳል ሞልቶ ቁንጅና ጀግና ቢወደስ በጋሞ ምድሩ ለምለም ነው ሲዳሞ ወለጋ ከራት ተመልሰናል። ወደ ፕሮግራሙ ቀጥታ እንሄዳለን። በፕሮግራማችን መሰረት የዕለቱ ገስት ስፒከር ወደ መድረክ ጋብዛለሁ። የዕለቱ የክብር እንግዳችን ወይም ደግሞ ገስት ስፒከራችን ዶክተር ይርጋ ናቸው። ዶክተር ይርጋ እንግዲህ በከርቼ ዩኒቨርሲቲ የሁማን ራይትስ ተመራማሪ እና መምህር ናቸው። መጽሐፍ የጻፉ ትልቅ ኢትዮጵያዊ ምሁር ናቸው። በወቅታዊ ጉዳይ ላይ ወይም ደግሞ ዛሬ ለተዘጋጀው በዓል የሚመጥን ንግግር እንዲያደርጉ ተነግሯቸው በፈቃደኝነት እዚህ መጥተዋል። ዶክተር ይርጋን ወደ መድረክ ጋብዛለሁ። Good evening once more, everyone. I hope everyone's enjoying themselves. So we have a special guest tonight by the name of Mr. Dr. Yirga Wildayes.
He's our special guest tonight, a senior lecturer at Curtin University. Dr. Hugo is a multidisciplinary researcher and a writer, author. በጣም አመሰግናለሁ። በቅድሚያ ሁላችንም የተሰባሰብነው ለብዙ ሺህ ዘመናት ምናልባትም ወደ ኋላ ተመተን አሁን ካለው የአውስትራሊያ አብዛኛው ሕዝብ በፊት በብዙ ሺህ ዘመናት የራሳቸው ስልጣኔ የራሳቸው ታሪክ ኖሯቸው ይኖሩበት የነበረ የጥቁሮች አገር ላይ ነው ዛሬ የምንኖረው። በማንኛውም ታሪክ አጋጣሚ አንድ ሕዝብ ፈተና ሊደርስበት ይችላል። የነባር ታሪኩን የሚያጠፋ ህልውናውን የሚያቋርጥ ሞትን መፈናቀልን የሚያስከትል ከፍተኛ ስብራት ሊደርስበት ይችላል። ይሁን እንጂ የሚደርሰው መከራ ሁል ጊዜ በቃ መጥፋትንና ምንም አለማድረግን ብቻም ሳይሆን እንደገና ታላቅ ህዝብ ሆኖ ለመነሳትም እድል የሚፈጥርበት አጋጣሚም አለ። አገራችን ዛሬ ብቻ አይደለም ድሮም በርካታ ችግሮች ገጥሟት ያውቃሉ። ነገር ግን በእነዚያ የችግሮች ዘመን ሁለት አይነት ሰዎች ነበሩ። አንደኛዎቹ አይነት ሰዎች ችግሩን በጣም የገዘፈ ስለሆነ ምንም ማድረግ ስለማንችል እያሉ ከችግሩ ጋር ተላምደው ለመኖር የራሳቸውን ደህንነት ብቻ የሚያስቡ ጫካ ወጥተው ህዝቦቻቸውን ለመታደግ ብዙ መስዋዕትነት የሚከፍሉትን ወይ በፍርሃት ወይ በዝምታ የሚመለከቱ ለራሳቸው ብቻ የሚጨነቁ የራሳቸው ደህንነት ብቻ የሚያሳስባቸው አንዳንዴም አርፋችሁ ተቀመጡ ለጣሊያኖች እጅ እንስጥ አገሪቱን እኮ ያበለጽጉልናል የሚሉ በሆዳቸው የሚያስቡ ሰዎች ነበሯት። በሌላ በኩል ደግሞ ሁላችንም እንደምናውቀው በእምነታቸው የጸኑ ስራቸውን የሚሰሩት የጠላቶቻቸውን ጥንካሬ አይተውና ፈርተው ሳይሆን የእምነታቸውን ጥንካሬና ጥልቀት ተረድተው ከዚህ እምነት ከዚህ ማንነት ሌላ እምነት ሌላ ማንነት ስለሌለኝ ለዚህ ነገር ቆማለሁ ብለው ታቦታቸውን አስቀድመው እምነታቸውን ጋሻ ጦራቸውን ይዘው አድዋ የዘመቱ እነዛም አባቶች የነበሩባት ሀገር ነበረች ኢትዮጵያ። ከዚህ የተነሳ አንድ ህዝብ ራሱን የሚያኖረው ራሱን የሚያስቀጥለው ህሊናውን ውስጡን ማንነቱን ባሳመነው ልክ እንጂ በጠላቶቹ ግዝፈት ምክንያት ብቻ አይደለም። እነዛ ሁለት ምርጫዎች ታሪካችንን ለማቆየት በሃይማኖትም ሰዎች ይሄዱና ይጋደሉ እያልኩ አይደለም። በመጸለይም ሊሆን ይችላል። ከጎናቸው ያለው ሰው የደረሰበትን ችግር በመጠየቅ ሊሆን ይችላል። በመነጋገርም ሊሆን ይችላል። ከራስ ትዕቢትና ከራስ የእውቀት ማነቆ ወጥቶ ሌላውን ወገኑን ሀገራችንን ባቆያት የፍቅር የትህትና የእርቅ የሰላም የጀግንነት በእነዚህ እሴቶች ላይ ራስን ማንነትን ማነጽ ካልተቻለ ነገ የምንወልዳቸው ልጆች ወጥተው የሚያነቡት ታሪክ የእናንተንም የእነሱንም ቅስም የሚሰብር ነው የሚሆነው። ዛሬ ጦርነት የሚካሄደው በጦር ሜዳ አይደለም። እሱ አንዱ ሊሆን ይችላል። የሰዎች አስተሳሰብ ህሊና የሚያስቡበት መንገድ በአጠቃላይ የሰው አይምሮ ትልቅ የጦር ሜዳ ነው። አንዳንዶቻችሁ ስትከፍቱ ሁል ጊዜ በየቀኑ ምን እንደምትሰሙ አላውቅም። እያንዳንዱ የምንሰማውና የምንወስደው ሀሳብ ግን የዛ አካል ነው። እንድንሸነፍ አፋችን እንድንዘጋ ቅስማችን እንዲሰበር ሊያደርገን ይችላል። ወይ እንድንነሳ ለእምነታችን ለዚች 3000 በላይ 10000 ዘመን ለኖረች ሀገር ለእምነቷ ለሃይማኖቷ እንድንቆም ሊያነሳሳን ይችላል። አንዳንዶች በተለይ ይቅርታ ከእምነት ጋር ያለውን ነገር በጣም ላሰብርበት ፈልጋለሁ። የህልውናችን መሰረት ስለሆነ እኔ የተወለድኩት ያደግኩት ላሊበላ ነው። ላሊበላ ህንፃውን ሲሰራ እዚህ ምድር ላይ ያሉ ሰዎች በምድር እያሉ ሰማይ ቤት እንደሚኖሩ እንዲሰማቸው አደርጋለሁ በሚል ገነትን ለመስራት ነው ላሊበላን የሰራው። በዛም ህንፃ ውስጥ እንዲቀመጥ ያሰበው የእግዚአብሔር የቃል ኪዳኑ ታቦት የሆኑትን ታቦቶቹ ነው። ታቦት ባለበት ቦታ ሁሉ እግዚአብሔር አለ። ታቦት ያለበትን ቦታ ነቅሎ ጥሎ ከልቡ አውጥቶ
ከእግዚአብሔር ጋር እንደ ኢትዮጵያዊ አብሮ ለመኖር ይከብዳል። ይሄን እምነት ስለዚህ በመሸማገል አይሆንም። ሌሎችን ለማስደሰት በመፈለግ አይሆንም። ይሄ የሚሆነው እውነት ከሆነውና የህዝባችንን ህልውና ከሚያስቀጥለው እምነት ከእስልምና ከክርስትና ከነዚህ ጋር ከህዝቡ ህይወት ጋር ከተሳሰረው ጋር አብሮ በመቆም ነው። ስለዚህ ለማጠቃለል ያክል እኔ ስለ ችግር ልናገር አልፈልግም። ልነግራችሁ የምፈልገው እያንዳንዱ ሰው በእጁ ምርጫ አለው። ከጎኑ ያለውን ሰው ሊያነጋግር ሊጠይቅ ምን እናድርግ ሊል ይገባል። ሀገሪቱ እጅግ ትልቅ አስከፊ የሆነ ፈተና ላይ ነው ያለችው። ፈተናውን በመመለስ የተሻለ ሰዎች መሆን እንችላለን። ፈተናውን በመውደቅ ደግሞ በራሳችንም በትውልድም አሳፋሪ ሰዎች እንሆናለንና መካከል ላይ የተቀመጣችሁ ሰዎች የቆማችሁበትን ጠይቁ፣ እርስ በርስ ተነጋገሩ ለማለት ነው። አመሰግናለሁ። Thank you so much. I am asked to say a few words in English for some of you who may not understand Amharic. I was trying to say a few words and I was trying to talk about what's happening in Ethiopia. We are facing a heartbreaking experience and a lot of people here may have some form of injury, trauma as a result of what's happening back home. I came from a place called Lalibela. It's a historical place in Ethiopia. And because it's quite difficult to really talk about Ethiopia these days, given the community, unfortunately, has been divided on the basis of this ethnic politics that is damaging our country, I think it might be fitting to say based on my own experience. So as someone who came from Lalibela, this is a holy place. The king Lalibela wanted to create the experience of entering into heaven while the people are walking on earth. He wanted to give a special experience for Ethiopians, and he decided to build this church out of a massive rock. The rock is as big as a village. And they carved out 11 churches from a single rock, and those churches are known as the Second Jerusalem. And the idea was to house replicas of the Ark of the Covenant, the original Ark which is in Aksum. At that time, and before, people in Tigray, people in Amara, and so on, people in that area used to speak the same language, this language. So Lalibela had people who informed his experience by looking at back in Aksumite periods where great things was happening in Ethiopia. Until today, not today because there is a different experience in Lalibela now, but until recently, people from all over the country, from Tigray, from Amara, from everywhere, travel to Lalibela on foot to see, to have that experience of entering into heaven while they are on earth. And we always welcome people who come from Tigray, from other places by washing their feet, by feeding them, and also by showing them the churches. That's how I grew up. We never knew anything about ethnic politics in our country. This is a country who lived for thousands and thousands of years with more than 80 tribes. Tribes who have never experienced genocide, like the genocide that happened in many places, including Australia, against the indigenous people. There was no genocide in Ethiopia when people were living together for thousands of years. As most of you may know, when Ethiopia or all Africa was invaded by the Europeans, to be colonized, Ethiopia was assigned to be colonized by Italians. And when the Italians tried to invade Ethiopia, Ethiopians from all walks of life, from 80 different tribes, across a very large territory, decided to march together and fight against these European invaders. In 1896, they defeated the Italians. They were able to stand together and defeat a European army, and Ethiopia became the only country in Africa that was never colonized. Throughout history, that history of living within freedom, although we are poor, the country was isolated from the world, all Africa was under European rule, and the access to the sea was controlled. They existed, thrived, wrote books, more than 1 million books in these manuscripts.
and Ethiopians came to the present time, where in 1960s, only young people like myself, who were really passionate to change everything without regard to the country's culture and experience, wanted to change Ethiopia, went to Western countries, studied education, and the education they brought was very militant toward this country's culture. In the same way, many Australians today look down at the culture of indigenous people here, the culture and the knowledge that survived in this continent for thousands of years. Ethiopians who are educated did the same. They looked down at the culture and experience of their own people. They started to open schools only to teach the children in English, a language nobody understands. Just in 50 years, they ended up creating a political system that brought the country into the current crisis. This crisis is created, invented by elites with their help and support with some other external or foreign elements. It is a war created by foreigners. But unfortunately, because these elites wanted to make the war as a war of the people, started to make it a war of one tribe against another. And the Western stereotype about Africa being a tribalist or warrior is very conducive to that form of conclusion. You know, the Tigray war, or the war that happened in Tigray, truly was tragic. There were many human rights violations that happened to the people there. And the reports have come out through the United Nations investigation team, which concluded that there were human rights violations. But after the Tigray war was over, around the end of July and August, places in Amhara, including the place where I come from, are in war and are controlled by the Tigray People's Liberation Front. And this Liberation Front, which was in power for 30 years, is now in that area. What is heartbreaking is nobody talks about what's happening in these areas now. Of course, we have to talk about the people of Tigray. Of course, we have to try to insist that aid has to go there. But international donors included disregarded the pain and suffering and the death and starvation that's happening in Amhara and Afar. It's been 105 days since I spoke to my family. I don't know if they're alive or not. I have heard so many stories, tragic stories, where recently, for example, people told me that the people in the town of Lalibela are going out to the rural areas to beg some food from the poor farmers who are trying to collect their harvest. People are desperate. But nobody is talking about that because for the last 30 years, the people's mind is made up to frame Ethiopia as tribalist and as it is. So I'm just trying to say that in this context, what is our responsibility? What can we do about it? And I want to say that tragic things like this happen everywhere. And these things are also a test to our own humanity. We become human based on what we do when inhuman things occur in the world. There is no definition of what humanity is, but humanity is recognized, is understood, is claimed. We become, we're not, but we become human based on what we do when inhuman things happen. And I think what we're trying to do here by trying to contribute and help those in need is, I think, a sign that we are trying to become human, because to be human is a process of being kind, a process of being understanding for others. Thank you for your attention. Thank you. I just want to say thank you very much, Dr. Jürgen, for that very beneficial and statistical information that we all can benefit from tonight. Thank you. ስላቀረቡልን ንግግር ዶክተር ይርጋን በተጋባዦች በአዘጋጆች እና በሙሉ ኢትዮጵያውያን ስም አመሰግናለሁ። እግዚአብሔር ይስጥልን፣ እግዚአብሔር ያክብረልን። ከዚህ በመቀጠል ፕሮግራማችን የሚሆነው የፋሽን ሾው ፕሮግራም ነው። ፋሽን ሾው ስንል በኢትዮጵያ ዶክተር ይርጋን እንደገለጸው ሁላችንም እንደምናውቀው ከ84 በላይ ኢትኒክ ግሩፕስ አሉ፣ ብሔር ብሔረሰቦች አሉ። የነሱን የአለባበስ ባህል የሚገልጽ የነሱን የአለባበስና የኑሮ ዘይቤ የሚገልጽ የፋሽን ሾው ፕሮግራም ተዘጋጅቷል። መድረኩን ወደዛ አመራለሁ። That's be led by Tagenere
So the title is Netala. It's going to be a little play just describing the lifestyle back home, and I don't want to ruin the surprise, so I'll just let you guys observe for yourself. Now we have over 80 different ethnic backgrounds in our country. So the fashion show is going to display a little bit about probably 5 to 8 or 10 possibly different cultural dresses, and I will name them as they go to stage. So please welcome Zaganet and her team to the front of the stage. Thank you. እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። አቤት ሰላም እንደምን አቤት የተባረከ ቀን ስለሰጠኝ አመሰግናለሁ። በዘራበት አላችሁ ቡና ደርሷል እንዴ? እስቲ እባክሽን አንድ ስኒ ጠጣና ወደ ስራ ልሂድ። ዛሬ ራሴን አሞኛል። እስቲ ነጠላ ሻሽ አለሽ እንዴ? እስቲ ልሰራ ራሴን አሞኛል ዛሬ። እንዴት አድርጌ ማደርጋል እንተከለ ከመሆኑ እንደሚሄድ ተባረኪ። እንዴት ናቸው ቤተሰብ ሁሉ ደህና ነው? እናንተ ደህና ናችሁ? እሺ እግዚአብሔር ይስጥልኝ። ደህና ሁኑ። እንግዲህ ነገ እንገናኛለን። አቤት ነጋብኝ። እንዴት ነው ጓደኞቼም ሄደዋል። እንዴት ብዬ ነው ወደ ልቀቱ የምሄደው? አቤቱ ጌታ እንግዲህ እርዳኛ፣ ጅቦቹንም ያዝልኝ። አቤት አምላኬ ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ አቤት አቤት አምልጫለሁ፣ ከጅቦቹም አምልጫለሁ። አቤት ደግሞ እንዴት አሻልፋል እባካችሁ! እንዴት ነው የምሄደው? አንተ ታውቃለህ አምላክ ወይ እስቲ እንግዲህ ይኸው እንጨት ፈለጉ እንዴ? እስቲ ዛሬ ለልጆች የምንገዛው እንግዲህ በዚህ በማይክሮፎን እሺ እንግዲህ እሺ ማየ አመሰግናለሁ። እሺ እሺ አቤት እግዚአብሔር ይመስገን። የት ጋር አውርዱት? አቤት ጌታ ይችንም አታሳጣኝ። ይችን እንግዲህ ደግሞ ለልጆቼ ይችንስና አረባክ መርቅልኝ። ስንት ነው? አንድ ሽንኩር ቁጠመደልኝ እስቲ ና እስቲ እማዬ በይሄን ገዝቻለሁ። ምግቡን ሰራሪና ምኑ ምን ሆነ? መቼ ምን ሆኖ ነው? መቼ ነው የሰሙት? ምን ሆኖ ቀብሩ መቼ ነው? አቤት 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 አምላክ ኧረ ቀብር አለ አሉ። ሰምታችኋል እንዴ? ቀብር ደርሷል አሉ። እስቲ ቀብር እንሂድ። ምን ሆነ የሆነ ቦታው? አቤት አምላክ የማታሰማን ጉድ የለም። አቤት ወይ ወንድሜ ምን ሆኖ ነው? አቤት አቤት የማይሳን ነገር ወይ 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 ወንድሜ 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 ተዘራበች። ልጅሽ እኮ ላገባ ነው። መቼ ነው የሚያገባው? እንዳልሰማሽም እንደ ሰርጉ እኮ ደርሷል አሉ። መቼ ነው እሱ? አሁን በቅርብ ጊዜ እኮ ነው። አይ በቃ እሺ በቃ ሰርጉ ጋር እንገናኛ።
እሺ እንግዲህ በዚህ በአጭርና በአንድ ሰው በተዘጋጀች ጭውውት ኢትዮጵያውያን እናቶች እንዴት በችግር የማገዶ እንጨት እየሸጡ ከጉልት ሸምተው በትንሽ ገንዘብ ጥረት አድርገው ቤተሰቦቻቸውን እንደሚያሳድጉ ብቻዋን ሙሉ ድራማን ያቀረበችልን ጸገነትን አመስግኑልኝ በጣም። The whole purpose of this short play was to pretty much display the struggles that our forefathers and our mothers have gone through to provide food for their family. So we just want to say thank you very much, Agana, for playing that act and providing a little bit of education on that. Thank you. So we'll be proceeding to the fashion show, just waiting for the girls to get ready, guys, so just bear with us. Okay. በፕሮግራሙ መሰረት ፋሽን ሾው ይጀምራል። ፋሽን ሾውን የሚያሳዩ ልጆች ወደ መድረክ ይመጣሉ። ሙዚቃ ጀምሩ። የትግራይን ባህል በመወከል የትግራይን አለባበስ ይዛልን የመጣችው ሜሪ ግሩፕ ቃል ሞራል ተፋት ሜሪ ግሩፕ ቃል የትግራይ ዘመናዊ አለባበስን ያቀረበችልን ሜሪ ግሩፕ ቃል እናመሰግናለን። ሞዴል ሜሪ ግሩፕ ቃል እናመሰግናለን። የአማራ አለባበስ እህታችን ነች። የአማራ ባህላዊ አለባበስ Showcasing the Amhara region traditional dress. የአማራ ባህላዊ አለባበስ ያቀረበችልን ቤቲ ነች። ሞዴል ቤቲ እናመሰግናለን። Thank you, Betty, for the Amhara region traditional dress. Thank you very much. የአፋር አለባበስ ነው። የአፋር አለባበስ ያቀረበችልን ሞዴል ቤቲ እናመስግኑልን። The Amhara region, thank you for that. Thank you very much. በምስራቅ ኢትዮጵያ የሚገኘው የሶማሌ ብሔረሰብ አለባበስ ነው። የሶማሌ ብሔረሰብ አለባበስ ዮርዳኖስ እናመሰግናለን። የኦሮሞ ብሔረሰብ አለባበስ በሞዴል ዮዲት የኦሮሞ ብሔር አለባበስ እናመሰግናለን። Thank you, Male, representing the Gurage region. የደቡብ ሕዝቦች
አባቶች አለባበስ በመወከል አይቢ ደሞ Representing the Walaita region, thank you. Representing Gambella within Ethiopian region. Gambella region. Representing the Gambella region. እሺ በመቀጠል የፋሽን ሾውን ያዘጋጁልን እስከ ባህል ያለባበሳቸው ወደ መድረክ እንዲመጡ ጋብዛለሁ። በተራለት መድረክ ለመቼ ነው ትግሬነቴ? ለመቼ ነው አማራነቴ? ለመቼ ነው አፋርነቴ? ለመቼ ነው ሀረርነቴ? ለመቼ ነው ሶማሌነቴ? ለመቼ ነው ኦሮሞነቴ? ለመቼ ነው ደቡብነቴ? ለመቼ ነው ኧረ ለመቼ ነው ጋምቤላነቴ? እየተገፈፍኩኝ ኢትዮጵያዊ የተለያዩ ብሔር ብሔረሰቦችን አለባበስ በድራማዊ አገላለጽ ያቀረቡልንን የጸገነት ቲምና ኢትዮጵያውያን ታዳጊ ሞዴሎችን እናመሰግናለን። እስቲ ሁላችሁም አንድ ጊዜ ሞራል ስጧቸው። Just appreciate Ethiopian and her team for the fantastic fashion show and cultural education.